Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessui pole Puang Angariduan Cana 65. Mamuare'i pada engka manekki nabarakkaki, nakkamasei tentunna, na pada engka manekki naleng ajjappa-jappangeng atau siruntu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napesse pole Puang Angariduan Cana 65. Na de' to lupa untuk sining sessurekku iya pura subscribe Puang Angariduan Cana 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Mamuare Puang Angariduan Cana 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Engka mas makkutana sessureng magai ada pergantian memeng sessureng asenna mantaji Puang Angariduan Cana 65. Jadi untuk sining sessurekku, jadi pernah pura subscribe Puang Angariduan Cana 65, aja to tallupai sessureng subscribe Puang Angariduan Cana 65. Mamuare'i Puang Angariduan Cana 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining sessurekku iya pura mabberekku Puang Angariduan Cana 65, mamuare'i pada engka manekki napabbarakka malebbi-lebbi dalleta sessureng, nala manekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki sessureng nala maneng ajjappa-jappa disi-dising nengka pada maneng kasiruntu. Nasaba makkokkoe sessurengnge, pada engka manekki, engka maneng maddonatur, tentunna ero mappemmali, makkegunangngi ani sessureng, mamuare pada engka manekki nabarakkaki. Nasaba makkeda to adanna tauwe, ipabbarakkai nasaba engkana taccede takkiringeng atau tentunna mantajiki donatur atau mantajiki sumbangsi untuk Puang Angariduan Cana 65. Jadi untuk sining sessureng mantaji donatur atau mantaji donatur tetap atau lo mantaji anu pabbere-pabbere tentunna ku Puang Angariduan Cana 65, jangan lupa kirimkan sessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening BRI 48810102390153 2. Jangan lupa calling nomor rekening sessureng di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi mamuare sessureng pabbereta malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng mabberekku Puang Angariduan Cana 65. Jadi untuk sining sessurekku pasti mata jar teppe ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najajing tele baca-baca sessureng. Nasaba iyae de lo alaki pemeng iyanaritu pakkarawa pappoji. Untuk sining sessurekku kalloloe atau anak darae wedding makkegunangi, mamuare napabbarakaki nasaba pole kutomi tu teppe ta wedding najajingi sessureng. Namuni baca pole tega sessurekku de'ga teppe ta de ulle najajiki sessureng. Nasaba teppe mitu simata-mata na pole ko sessurengnge nengka pakkamase pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nengka manekki najajingi sessureng. Tata carana yakkeguna sessureng, iyanaritu tapasituncu lilata siba datu limatta, nappa tapasian, nappa napadeceng nyawa, tappa tamma nappase takkatellu atau tataro nappase takkatellu sessureng. Nakko pura tataro sessureng, nappa tabacani makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Lomo-lomona cenning atimmu, uwala passio-passio mata atimmu. Mappoji lao ria malaeka karawai alusu'mu, pappojimmu muappoji lao ria datu pappoji wala, namalomo pappojimmu barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkolekki cica sessureng mamuare nabarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Lomo-lomona cenning atimmu, wala passio-passio mata atimmu, mappoji lao ria malaeka karawai alusu'mu, pappojimmu muappoji lao ria datu pappoji wala, namalomo pappojimmu barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng mamuare nabarakkaki, namuni cedde sessureng yang penting mattukkennai daripada malampe sessureng de to gaga gunana sessureng. Jadi untuk sessurekku engkae maneng marengkalingaku Puang Angariduan Cana 65, saya ucapkan terima kasih sudah menonton dan tentunya melo dampaka maraja sessurekku engka tappasala ada atau tentunna bicara-bicara sessureng, ya mohon dimaafkan sebagai manusia biasa, tentunya kami tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya admin daripada Puang Angariduan Cana 65 undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.